Prime Minister Modi koishe 30 nishina notun cancer hospital tu desh te khulishe joa 9 sal majote. Union Tourism Minister Kishan Reddy tu Telangana te National Skill Training Institute tu inaugurate kurishe. Ayodhya te dangor kam kuri ase Ram Mandir laga consecration karone. Aru President Murmu, Prime Minister Modi aru Nagaland CM Rio tu Tripura, Manipur aru Meghalaya laga manu khan ke tar khan laga Statehood Day upor congratulate kuri dishe. Etia pura khobor. Prime Minister Narendra Modi koishe ki joa 9 sal te 30 nishina notun cancer hospital tu desh te khuli luishe aru 10 ta notun cancer hospital laga construction tu etia bi kuri jai ase. Ekta video message pora Gujarat te Shri Khodaldham Trust Cancer Hospital laga foundation pathor rakhia laga ceremony homoi Prime Minister koishe, jun desh hoile bi develop hobole tu manu khan bi healthy aru fit thakibole lage. Modi koishe sorkar tu garib manu dukh aru bishi bimar thakia khan karone Ayushman Bharat Yojana tu ulaishe. Tai aru aji koishe itu scheme laga madot para 6 crores upor manu tu treatment pai luishe koishe. Union Tourism Minister G Kishan Reddy aji Hyderabad, Telangana te National Skill Training Institute tu inaugurate kuri dishe. 19.90 crores rupees aru 4 acres laga jaga pora banaishe. Institute tu short term aru long term skilling courses tu maki khan ke alag alag sectors te offer kuri ase. Occasion te kotha koa homoi Kishan Reddy koishe maki khan laga empowerment tu hoile central government laga major priority ase aru koishe sorkar tu hoile bishi schemes tu lakho kuri dishe sob India te maki khan laga empowerment karone. Tai aru Beti Bachao, Beti Padhao aru PM Ujjwala tu yad kuri dishe. Tai aru koishe ki bishi alag alag initiative bi loina ase maki khan ke modot dibole, decision making power laga fini opportunities ani dibole. Bishi maki achievers Saina Nehwal aru Sunita Krishnan nishina khan bi event te juk loishe. Ekta yad kuri thakibole laga occasion juntu spiritual significant tu uthai dibole lagate Lord Rama laga murti laga consecration ceremony tu kali Ayodhya te rakhibole ase. Chidambara Shastri ekta ekdom atma laga manu juntu Lord Rama aru Hanuman laga bhakti ase aru tai Andhra Pradesh pora ase aru tai tar laga bishi bhal skill khan pora Ayodhya te Rama Yantra tu carve kuri dishe. Anandanam Chidambara Shastri tu President of the Hanumat Chitti Jagaran Samiti ase aru tai ase Rama Yantra laga intricate design kura laga piche ase, juntu consecration ceremony laga bishi zaruri ase. Rama Yantra laga ekdom pavitra laga kam tu hoile tai ke 2014 te consecration ceremony karne entrust kuri dishe. Nachari kina spiritual discipline aru dedication pora tai Rama Yantra tu ancient Sanskrit script te kuri dishe. Spiritual significant laga mantras khan tu likhi kena Ayodhya Temple Trust ke hand over kuri dishe. Rama Yantra tu hoile atma laga energy tu channel kura te biswas kure aru consecration laga homoi sacred vibration khan tu dibole design kurishe. Ram Mandir Ayodhya laga historic inauguration tu desh pura te aru dunia te festive fervor tu rakhi dishe. Ram Lala laga pran pratishtha tu kali rakhibole ase. Prime Minister Narendra Modi pora ceremony tu cholai kena hazar bhakti aru guest laga majo Ayodhya te Ram Janmabhoomi Mandir laga consecration upor commemorate kura homoi ceremonies khan tu dunia sob te rakhi ase, Nagaland bi milai kena. Aru tate special program bi thakibole ase, live telecast event bi jorkar kuribo. Itu homoi Governor of Nagaland La Ganesan bi kali Hindu Mandir PWD Kohima te visit kuribole ase. Itu dangor occasion tu mark kuribole. Governor tu hoile sob ke bhal laga wishes tu jonai dishe sob manu upor aru akha ase itu event pora unity aru brotherhood tu sob manu majo rakhibole paribo. Lord Rama laga kimti lessons khan hikai dia upor celebrate kura homoi. Vishwa Hindu Parishad laga Working President Alok Kumar koishe ki Ram Lala laga consecration ceremony pora dunia sob te Indians khan ke ekta kuri dishe koishe. Akashvani News logo kotha koa homoi tai koishe, iku bhag nai India te South aru North upor. Kunba dhorom laga matha aru political parties khan ceremony te naha opor ekta sawal te Kumar koise ki tai khan tu political reasons karone kuri thakibo, hoile bi tai khan tu mamuli ase Lord Rama laga age te. President Droupadi Murmu aru Prime Minister Narendra Modi aji Tripura, Manipur aru Meghalaya laga manu khan ke tai khan laga statehood day upor congratulate kuri dise. Ekta social media post te President Murmu koise ki itu states khan tu alag pura nature laga ashirwad ase aru rich culture heritage tu rakhia khan ase. Tai aru koise itu states khan tu progress, prosperity aru shanti laga rasta te jai ase. President Murmu tu hoile tai laga sobse bhal wishes tu Meghalaya, Tripura aru Manipur te thakia manu khan ke dise. Prime Minister Modi bi North East states khan ke aha laga din te bishi notun ucha te uthibole wish kuri dise. Ekta social media post X te Meghalaya ke wish dia homoi Modi koise, aji tu Meghalaya laga bhal culture tu celebrate kuribole lage aru tate manu khan laga achievement upor bi. Tai aru wish kura Meghalaya khan ke aha din te notun ucha te uthibole koise. Tripura laga manu khan ke prosperity aru harmony wish kura homoi Prime Minister koise, itu din tu hoile Pradesh laga unique history aru dhun heritage tu jashn manabole lage. Manipur statehood day upor Modi tar khan laga Pradesh tu India laga progress te mazbut contribution dise. Tai aru koise desh tu hoile tai khan laga Pradesh laga culture aru tradition te garv thake. Modi laga aru prathana ase ki North East te unity tu jari thakibole ase. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio tu hoile Meghalaya, Manipur aru Tripura laga manu khan ke greetings aru best wishes tu jonai dise tar khan laga state day upor. Social media platform te loina Rio tu state of Meghalaya te peace aru prosperity te aru bi uthi jabi wish kuri dise. Tai aru Manipur laga manu khan ke bhal thakibole wish kurise aru shanti aru unity bi koise. Tripura ke tai koise ekta state ase juntu dhun history aru culture ase. Chief Minister Rio tu tai khan manu khan ke peace aru prosperity tu wish kuri dise. California te first time kurala duita government school Silicon Valley te Hindi tu introduce kuribole ase world language laga school curriculum te. Hindi introduce kuribole ekta optional subject laga fasla tu dangor Indian American community Fremont te thaka khan pura swikar kurishe, juntu tar khan bi bisari ase bacha khan ke school te Hindi porai dibole. Fremont tu hoile California te Indian American laga sobse bishi thaka laga hoishe. Fremont Unified School District Board te 4 to 1 vote kurishe 17 January te. Ekta pilot program tu launch kurishe Hindi tu Horner Middle School aru Irvington High School laga curriculum te 2024 to 2025 school year te August pora suru kuribole ase. Prime Minister Narendra Modi tu Parakram Diwas laga 9 din jari thakibole laga tu Tuesday te Red Fort te inaugurate kuribo. Historical reflection aru vibrant culture expression tu key highlights hobo itu commemoration ceremony te. Program laga homoi te Prime Minister Modi tu Bharat Parv tu digitally para lakho kuri dibo. Juntu Ministry of Tourism pura jorkar kuri ase, desh laga diversity tu showcase kuribole Republic Day tableau aru cultural exhibits laga milai kena. Ministry of Culture pura koa tu Red Fort tu hoile ekta projection mapping show pura canvas ekta te transform kuri dibo. Special recognition tu hoile Indian National Army laga veterans khan ke dibo. Ministry koishe visitors khan tu hoile alag experience te rakhi dibo, alag alag exhibition of archives, workshop aru modern technology khan pura. Visitors laga entry tu free hobo event karone. Parakram Diwas tu hoile hodai sal 2021 pura loina Netaji Subhash Chandra Bose ke man kuribole kuri dishe.